районысь «Край северный» ансамбль репетируйтӧ «Невидимка» сьыланкыв. Том йӧз радейтӧны сьывны да тшӧкыда петкӧдчывлӧны сцена вылын. Но талун зэв кывкутана лун. Налысь кужӧмлун кутасны донъявны сьыланкывкӧд коля республикаса фестиваль вылын. Песня «Невидимка», она у нас уже была в программе «Поле чудес». В марте эфир был 2016 года, 25 марта. Кто хочет посмотреть, эта песня у нас уже там звучала. А сочинена она была в прошлом году осенью специально по заказу. Сочинил ее Алексей Леонидович Ген, самодеятельный композитор, с которым мы сотрудничаем и в дальнейшем будем сотрудничать уже много лет. Вот. И песня очень задорная, очень такая позитивная, работы было очень много. Ну, очень хочется исполнить песню нашу, она очень интересная. Я очень хочу выступить очень достойно. И мне очень страшно, потому что как бы вдруг что-то ошибусь или что-то такое. Но это очень волнительно, это очень как-то ответственно, надо выступить очень хорошо. Вот, но главное же не победа, а участие. Ну на что это похоже, ну на что? Невидимкой в мире быть. С ним никто дружить не может, с ним никто и не сможет полюбить. Где ты, глупый, эй, воскресник, для чего себя скрывать? Невидимку этой песней мы хотим расколдовать. Кор петан сцена вылӧ, век дзоляник волнение. Ещё ставыс бырӧ, кор сьылан. Мича, главное, зрительлы мед кажитчис, мед жюрилы кажитчис. Вот, и мед ми победитам. Артём Нестеров Зоя Шиликовалӧн дадь кывбур вылӧ гижӧма шыладсӧ. Детинка медся том шылад гижысьяс пиысь тайӧ ордйысьӧм вылын. Сьыланкыв сійӧ сьыліс ачыс. Таво конкурс вылӧ вӧлі ыстӧма 24 сьыланкыв. На пиысь ордйысьӧм вылӧ вӧлі бӧрйӧма 12 композиция. Авторъяс пиын уна нималана композитор. Мы начинали с Николаем Тюрниным. Значит, это было, по-моему, в шестом году ещё. Вот. И, значит, в шестом году прошёл первый фестиваль в Сыктывкаре. «Сьыланкывкӧд коля» назывался, «Остаюсь с песней». Значит, я там писал гимн фестиваля, который вот посвятил этому событию. Вот, и с тех пор прошло уже, вот это будет уже пятый фестиваль, пятый по счёту. Я стараюсь на всех фестивалях бывать, потому что это здесь и исполняются мои песни и на русском языке, и на коми языках. Марк Новосёлов со быд во вайӧ фестиваль вылӧ выльӧн гижӧм шылад. Со таво тані сьылӧны сылысь нёль сьыланкыв. Сылӧн Николай Тюрнинкӧд гижӧм «Морозный перезвон» сьыланкыв, кодӧс сьыліс Елизавета Чередова, босьтіс ордйысьӧмын коймӧд места. Будет скрип жердей зарёй, а в снегу, как птицы, под морозный перезвон мечутся зарницы, под морозный перезвон, под морозный перезвон, под морозный перезвон мечутся зарницы. Ми зэв ёна дасьтысим тайӧ конкурс вылас. Тайӧ сьыланкывнас ми уже выступайтлім нин «Василёк» вылын колян во. Но менам сійӧ сьыліс Нестеров Артём ӧтнас. А ӧні ёна дасьтысим да вӧчим целӧй ансамбль. Уна гӧлӧс вылӧ. Челядьлы зэв окота выступайтны, окота юркарӧ волыны и асьнысӧ петкӧдлыны. Коймӧд места жӧ вичмис Кулӧмдінса «Домисолька» ансамбльлы. Найӧ сьылісны Эльза Темниковалысь да Любовь Глазыриналысь «Ок, василёк» сьыланкыв. Ок, василёк тэ, василёк, пасышлысь дур. Ок, василёк тэ, василёк, кымынысь коми му. Ок, василёк тэ, василёк, кымынысь коми му. Кор ме пета сцена вылӧ, ме эшкӧ зэв ёна кӧсъя, мед зрительясыс кылісны менам сьыланкывсӧ сьӧлӧмнас. Талун ме сьыла сьыланкыв мам йылысь. Ме сцена вылын сулала да быттьӧкӧ ас мам йылысь сьыла ме. Анастасия Маркова Удора районысь. Сьыліс Михаил Кукинлысь да Антонина Гордеевалысь «Мамлы» сьыланкыв. Ныв зэв дыр дасьтысьӧма ордйысьӧм дорӧ. Сылы тшӧтш вичмис коймӧд места диплом. Ме некор ог тӧдлы тэ узьлӧмтӧ бой, олӧмыс мунӧ пыр водзӧ и водзӧ. Визувтӧ тулысын быттьӧкӧ шор, арлыдыд тэныд, и меным век содӧ. Киссьылас кок улад арсяна кок, небыдик кияснад уджсӧ тэ вӧчан. Висьман кӧ, некор он элясьлы мен. Если мы в своих муниципалитетах варимся, свои ансамбли друг с другом, мы их видим постоянно, мы ничего, фактически через 2, через 3 года мы не получаем. Сюда мы приезжаем, мы себя показываем, мы знакомимся с новыми ребятами, мы знакомимся с новыми ансамблями. Конечно, им очень важно. Им очень важно, и это помогает им и в учёбе, и в общении. И они эмоциональное раскрытие у них идёт, то есть они становятся добрее, чище, светлее. То есть каких-то подлостей от них не увидишь и не дождёшься. Тайӧ челядьлӧн гаж, и налы зэв нимкодь татчӧ локнысӧ и петкӧдлыны ассьыс творчествосӧ. Зэв бур, мый представитӧма в любом случае абу став, конечно, регионъяс, районъясыс республикаясын, но уна. Вот тыдалӧ, разница сійӧ, вот подготовленнӧй челядьыс или тӧкӧ налы вот колӧ уджавнысӧ. Может, колӧ кутшӧмкӧ отсӧмкӧ колӧ. Вот, например, ме с удовольствием отсала кодлыкӧ. Вот, если на юаласны менчим, кыдзи уджавнысӧ, мый висьтавны, мый вӧчнысӧ, кыдзи челядькӧд может уджавны. С удовольствием ме отсала, ме телефонын звонитӧны, кытчӧкӧ ме районӧ сӧветӧдла. Ах, как ярко светит солнце, солнышко, голубеет небо над землёй. Вдруг тёплый дождик пробежался, и потом висеть остался коромысел золотой. Ирина Чувьюрова быд во жӧ вайӧ сьыланкывкӧд коля фестиваль вылӧ сьыланкывсӧ. Векджык сійӧ вӧзйӧ коми кыв вылын гижӧд. Но таво пӧ челядь котырӧ воӧма выль роч нывка. Сылы сьӧкыд на сьывны комиӧн. Но Ирина Чувьюровалӧн кудйын важӧн нин куйлӧ роч сьыланкыв. Сійӧс и шуисны таво петкӧдлыны. Фестиваль вылын нывкаяс босьтісны мӧдӧд места. Маму нежно обниму и к губам к ней прильну, и со всеми крепко за руки возьмусь, и я пойду по траве и по росе, яркой радуге дуге, по своей родной, по матушке земле. Кор ме босьті тайӧ кагаяссӧ, кор на вот на, вот, Дарина нин куим арӧсянь ветлӧдлӧ, вот на, кор на локтісны, только кутісны ветлыны, менам материалыс некутшӧм эз вӧв. И именно вот сійӧ воас менам, наверно, 10 сьыланкыв чужис. Вот та «Дружба», «Подснежники», в основном рочьяс, конечно, и комияс сэк вӧлі. И вот сэтысянь миян таяс, конечно, ми таяс сьылам быд во, но эг на таяс некытӧн петкӧдлӧй, так что таво петкӧдлам. Мӧд места жӧ вичмис Виктория Терентьевалы Ижмаысь. Йӧзыд школаын на бӧрын кылӧ мича цилгун шы, весиг ош. Александра Морозова 7 во нин велӧдчӧ сьывны. Емва карын нывкаӧс бура тӧдӧны. Тшӧкыдджыка сійӧ сьылӧ роч сьыланкывъяс. Ныв пырӧдчывлӧма быдсикас карса, республикаса да весиг Россияса фестивальясӧ. А со татчӧ вайӧма Василий Лодыгинлысь «Тильгун» сьыланкыв. Сначала мы, правда, не знали, как работать с текстом, потому что мы обе русскоязычные. Работать тяжело. Пришлось обращаться к педагогам нашим в наших общеобразовательных школах. Вот к Евдокии Алексеевне Мацук, конкретно к Сашиной, классному руководителю. Помогли нам с текстом. Работали мы очень много, долго, как бы, кропотливо работали, но интересно. Произносится тяжело, но когда поётся, оно поётся очень красиво и легко. Коми язык очень красиво ложится именно на музыкальный текст. И исполнять очень как бы приятно. Она переводится как «колокольчик». Мне очень она понравилась сразу. Когда у меня получилось, мне захотелось её спеть с чувствами. Йӧльсӧ лымйӧн тыртас тӧлыс, но ӧд ловзяс сійӧ бӧр, медым сьыланкывъя вӧлі миян гажа пармалӧн. Жили, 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 жёль, ворсӧ изъяс сыкӧд ёль, сыкӧд ӧд водӧсь тай ми, эз и сьӧлӧмъясын би. Мне, например, очень запомнилась песня, называется «Тильгун». Исполняла её Александра Морозова из Емвы. Я, вот лично я, да, вот как член жюри, я поняла, что она хотела сказать, о чём была эта песня. Но хотелось бы вот попросить конкурсантов, да, педагогов, чтобы они, конечно, больше работали над дикцией детей. Немножко некоторые песни, даже исполняемые на русском языке, да, они были не очень понятны, не очень внятны, скажем так. Ордйысьӧмын лауреатъясӧн лоисны Чилимдінысь «Край северный» ансамбль да Емваысь Александра Морозова. Но а сьыланкывкӧд коля фестивальлӧн зарни кудйыс пыр виччысьӧ челядьлы выль бур сьыланкывъяс. Но оз быдтор сэтчӧ веськав. Колӧ, медым сьыланкывйыс йиджис челядь сьӧлӧмӧ. Озырмӧдас ӧ сьыланкудсӧ тавося фестиваль, петкӧдлас кад.